Ang bukuk sanjana de burmani hani hate kacha update mangpli tu boi fakya bukuk sanjana de burma so Mumbai ni treatment no yakare hani hate frawa kifli fakya nugu makhana narok o mangpli video ni screen je bro tirprawa kifli family ya tirprawa kifli family ya bolo bin babu saikna rakha je tata hospital kemo na hambo ta hamliya hane sama babara kemo rulaliya kacha ayurvedic hospital talangai narimani pore bono mas kashani bithibere hori rakha bin babu saikna rakha mas kasha bithibere chamani pore bon han hate stang thangpinai hne bin babu song saikna rakha yang chini takhu pohor tebur ma bai bisal tebra hangai bukuk sanjana debar khusna babu phane ni khobor khorma bole belanya wana jak thangka tamang borok pulan chimi bini logi tongi tongmani kintu bukujuk sanda debono bini ma babu sanga hangte kuno khobor maya je borok tipra kifli tongni samama bai borok belanya khaka nane dinro omangpli dun skrino taku pohor sangta masai knarka bithi aro tui borok sawat no mas kaisani bithi ri hone norok osudang saba thang tongi pai khang kai taisa bono tui phadi sing sekap ko khai taisa bithi ri hopidan huni sam ating sa gabano kaisa ko khanawi asomsa belake tamjani haima tongkha jini kuya sanjanani khobor ta tam sanai asomsa khanawi bo nogo phaina hanai khanawi belake tamjani haima tongkha ngai sangno bo bini guardian rok kuno sahorma korei ngai phungo dang khamo kaisa video rokman phungo no kaisa bini mama update rohorka whatsapp te hinka nai jagata update ka update thanai tongo amo hai phainani amo hai rok ko gyana hanai tongo ta update ka update thanai tongo ang update dikhaba sakha hanai tongmani ta nge boi call khayo se saimano samjana treatment khailia nogo phai tongo mai nge khanawi tam jane haima tongkha nge tam sanai wana si thangka actually jon kisi chalai janani dorkar bo video khai roka thik nang kha jon kisi cha janani dorkar tang ke jeng to noni first to last object of phone jeng non suba khari tongo jara noni update sanai rok to nek call bu khai chuna mone update bahai hanai ge jeng bok bai krungani khub chaitokha bini babuno call khaika barbar romia gatai bini man call khayo busy phanangai mana ojora rogo ke haipon ke update na kare ke tabuk mia sario jeng bini babu bai kisa kok saka ke bo sawo jeng tamro khaima chano jeng kisa budir din sawo ke chini dada kok saka ya probo to saiman bele call khai afona jana sanan dorkar bro jeng nogo phaisinai ni sananai nangmani ta na ke mane kono saya hotar ke ani video ang nijeni video se nai bro update dinke ang video post khari rika ol comment nainai mane tam nogo phaisinai phu kwang boibo call khaiga nogo phaisinai chu ol khatek se repeat video nainai malai nogo phaisinai phu ke wanai thagata ke jon ki phaiton bong ne bo saba phaiton haya de ba phaipono sangno to kesa inform khlaina nangman call khlai sakai pai thagamo sangmo to sa saja khamata hangkai abo call khaya at kasa phaikai ba tamjani haya de ba sangno sangpula ne sema sak sobai tongo borokno sak support khlai tongo ngai sangno at least kaisa call khai pano saka hangkai abono lokoroga sak choba laimani treatment khaiton hanai ngai tabo hangkai hotat chase phailai hangkai lokorok bo to kha tamjani hayang jaknai haya de ba obodo masa kosto kai bazar sadai choba laikhasini sikla sikli ngai bini last to treatment chemo rina tongmani ngai chemo bori laya borok biang kubni ayurvedic rogo admission rok khlaika bote rok khlaika ngai sang update no kha ngai 20,000 rok dang kamo per day no abo hai rok ngai abo to bisi tongli aborok koekdin se tongsinamle bote khai amo hai rok ta ngai amo hai rok khai mane sang botam jani asak samong khlai mani tamjani haima tongo ta sangno se mane call khai pano saya ngai belai khe tamjani bakha tamjani haima tongo ta haya de ba sak puilani sema sang soba lai mani ngai at least kaisa call khai pano to sakai
sa khamon khaima tongo ta ke jeng bu sala bakha tong thok ba jeng bono lam songnan bagi phan jeng try khai kam hai diba tam hai ni thong bakha rok mane o jora jora bo ke jeng bukhok hasina nok joto nogoi ma khana ob joto lokurok ni koimong baisa jeng ma thango jeng to kaisa kaisa logai bo tongoi maya te kwangma kubun rugi rok te ba serious tongo ke bron ba kisa jora marnai kaisa logai tongai jeng ba prime minimum 2 mane saka hake tongkham bon lagyo hai diba ke obno ani bisingti koine musung ma kaise jara donation khainayo eba ke jara bono chu khai tonai online bisingti ani bisingti gang personally ang sana musung mane overall stop khai ma kaisao karon bok treatment chi khai angke donation stop khai ma kaisao hai diba na अब तो ट्रीटमेंट खाया हंका संग सोबा लाई ते तम खाइसना सा है दबा obno ta संग जरा सोगियानो सोग्रे दिवा जरा हम हागे डोनेशन थम लाई बाजार सदाय संग सोबा लाई गे ट्रीटमेंट से खाली हंगा तो सोबा लाई तम खाइसना obno है दबा हंगा सक लोकरो सोबा हार्मोन ट्रीटमेंट खाया हंगा लोकरो को निश्चय अब खा कोई नहीं khabai nai खा बाई नहीं अब नता गे अब न मात कैसे खानावै बेला खेवाना खाता गे खरकसा बरोगानो साहरैसे साइ मानो गे बेलाय तम जानि हाय बखाव मा टंखाता सकबा कल कायसा पन्तो जोंनो खाय साइरे मालया tabo fan je saimi ko botor nogo je sobai ja na ayang de tongkha अब नता obno ta sajai to tai kono pokore boroni ichha jane nukhungni jane basabati ja hai diba na ke jeng samani karon ke jahate lokorok suwa khaba ge jeng bo first ni simit last aba update tong ha ke kisi cha saimana musungani ani bakhaw ke ta ke anyway bro busy rok phangi ma khana hai bro jara free tong ro bisa sa no ke nok jodi full update sinan tha ke jeng screen ma number ri ro na boni mama bro ni ge no bo kirang dita